Mateo, Kapitulo 2. Namundag si Jesus sa Bet-lehem nin Judea, kan si Herodes an Hade. Dahil nahaloy, nagabot sa Jerusalem ang mga mago halik sa sirangan. Nagabot sinda. Hain an Omboy na namundag na magigin Hade kan mga Judio. Nahiling mi ang sayang bituin sa sirangan, kaya nagdigdi kami nganing sambahon siya. Napurisaw nagayo si Hading Herodes kan maaraman niya ini. Siring man ang mga taga-Jerusalem. Tinipon niya ang gabos na puon na padi asin mga partukdo kan katugunan. Dangan hinapot sinda kung sain mamundag ang Kristo. Sa Bet-lehem nin Judea, Ang simbag ninda. siring sa sinurat kan propeta. Ika Bet-lehem, sa daga nin Huda, bakong ika ang pinakasadit sa mga nangingenot na syudad nin Huda. Huli ta sa imo magikan ang sarong lider na iyo ang masakop kan sa kumbanwaan na Israel. Hilom na ipinapon ni Herodes ang mga mago nganing aramon sa inda kung kasori nagtungaan bituon. Pakatapos, pinaduman niya sinda sa Bet-lehem saka tinugon. Lakaw na kamo asin hanapon nindo an Omboy. Kung mako anindo siya, paramon nindo ako tanganing magduman man ako asin magsamba sa iya. Kaya naghali sinda. Mantang naglalakaw sinda. Nahiling ninda giraray ang bituon na nahiling ninda sa sirangan. Dahil masabi ang sa indang kaugmahan kan mahiling ninda ang bituon. Pinanginutan sinda ka inisagkod na naguntok sa tangod kan lugar na namumugtakan kan Omboy. Paglaog ninda sa harong, nahiling ninda ang Omboy asin si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda saka nagsamba sa Omboy. Dangan idinulot ninda sa iya ang mga dara nindang regalong bulawan, insenso asin mira. Pinatanidan sinda nin Dios sa pangaturugan na dai na magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan ang sa indang inagihan pagpuli. Pakahali kan mga mago, ang anghelin kagurang na nagpahiling kay Jose sa pangaturugan asin nagsabi, Magbangon ka. Idulag mo sa Ehipto ang mag-ina. Dai ka maghali duman, sagkod na sabihan ta ka. Huli ta hahanapon ni Herodes ang aki, tanganing gadanon. Kaya nagbangon si Jose asin kan banggiman sa nang iyan, idinulag niya ang mag-ina pasiring sa Ehipto. Duman sinda nag-erok, sagkod na nagadan si Herodes. Nangyari ini tanganing mautob ang itinaram nin kagurangnan sa paagi kan propeta. Inapod ko ang sakong aki hali sa Ehipto. Naanggot na gayo si Herodes kan maaraman niya na nadaya siya kan mga mago na taga-sirangan. Kaya ipinagadan niya ang gabos na lalaki sa Bet-lehem sagkod sa mga kataid na lugar. Mga lalaki na edad 2 taon pa ibaba. Susog sa naaraman niya sa mga mago manungod kan oras nin pagtunga kan bituon. Sa pangyayaring ini na utob ang sinabi ni propeta Jeremias. Nadangog sa rama ang sarong tingog, pagtangis asin pag-agrangay na makusog. Pinagtangisan ni Raquel ang mga aki niya habong magparanga, huli tagadan na sinda. Kangadan na si Herodes. Nagpahiling kay Jose sa pangaturugan duman sa Ehipto ang angheleng kagurangnan asin nagsabi, Magbangon ka, magbalik na kamo sa Israel. Huli tagadana ang mga naghumang gumadan sa aki. Kaya ipinag-iba ni Jose ang mag-ina, papuli sa daga nin Israel. Alagad natakot si Jose na magbalik sa Judea kan mabaritaan niya na si Arkilaw ang nakasalihid na Hade sa iyang ama na si Herodes. Huli ta pinatanidan si Jose sa pangaturugan, nagdagos siya sa daga nin Galilea. Nag-erok siya sa banwa na inaapod Nazaret. Nangyari ini tanganing mautob ang sinabi kan mga propeta. Aapodon siyang Nazareno.